La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Somos la luz que señala el camino de la vida. La Cruz del Sur. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata 8 atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Somos la luz que señala el camino de la vida. Radio La Cruz del Sur. 1920 marata, 1939 marakama, 19 maranaka, Llallagua, Catavi, Uncía, Huanuni qhuya minanakana, Diosan arunakapa parlasasti, Macedonio Montaño pastoraxa, walja creyentenakaruwa Tatituru kutikipstawayäna. Ukatsti, niyaki sarxañatakixa, Llallagua iglesiankiri creyentenakaruxa, akham arunakwa arsuwayi. Usted escucha La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Nayax jumanakaruw jaytawayañ munapxsman Diosan qhana, qhankir arunakap. Porque Diosax necesittam, hermano. Diosax necesittam mä evangelista tukuñamatak, mä pastor tukuñamatak, predicañamatak uka evangelio. Kawkhantix utji aka lugaran, jaqix khaysa markansa, aymar tuqinsa, amstansa, apañamatak uka evangelio. Jumanakay, hermanonak, jichhax wakt'ayasipxam, mayipxam Diosaru, jumanakax parlapxam, qalltapxam, parlañäni, jach'äqirus, jisk'äqirus, salvacionat parlañäni, predicawayañäni Diosan arunakap, porque tiempox niyaw sinti qhipa urunakanqtan. Yatiyawayañäni aka jaqinakar, tatanakar, mamanakar, jupanakar wakisiw evangelio, salvación arunakax awisawayañ, jumanakay munat hermanos, jichhax prepart'asipxam evangelio apañataki, Diosan ch'amapampi, Diosax arsuyapxätamwa, jupax sinti ch'amaniw awkisax. Aka Catavi, Llallagua, Uncía, mina lugaranakanxa, yaqha comunidad lugaranakansa, walja jaqinakaw janir Diosar uñt'kiti. Jichhax khitis ukarux parlir sarani. Jichhax khitis jupanakarux yatiyani Diosan evangelio arunakapxa. Qhichwa parlirisa, aymar parlirisa, jaqix waljaw utji. Jumanakay hermanonaka, wakist'asipxam. Qullan Ajayup tuqi, Diosax jumanakar sarpansam, irpansam, khitpansam. Ukat jumanakax parlanipxam, yatiyanipxam, jach'arus, jisk'arusa. Diosan arupax sarakisa, sarapxam. Lakam mayt'itnayaw parlaskä sarakisa. Jumax janax saramti jilat. Saraskakim, sayt'asim aka alwatanxa. Diosax ch'am churatam, arsuyätam. Diosar katuyasim, taqi chuym luqtasim aka alwatanxa, jilata, jumanakaru especialmente Diosax jawsapxtam. Uka arunakampi iwxt'asawa, Macedonio Montaño pastoraxa, Llallagua iglesiankiri creyentenakaru jaytawayi. Uka Llallagua iglesiankiri ch'amanchata cristianonakasti, Tatitun arunakapampi phuqt'atäsina. Qullan Ajayumpi phuqt'atäsasti, jupanakkama iglesia sarayañatakiwa amtapxi. Jilatanak, kullakanak, Pastorax jiwasaru jaytawayistu jichhax, jiwasaru wakt'xistu, aka reunión lurastan chharmaxa, jumanakar sapxirismawa, jaypachaw pastorax yatichawayistu, jiwasaru wakt'xistu, nayraqataru sarantañasa, kamsapxtach jumanakax. Sarantaskakiñäni jiwasax nayraqataruxa, jaypachaxay sarxstan jiwasanakax, niy yatiqañ yatichawayistu pastoraxa, jiwasax kamisara qhiparutï kutt'añäni, jiwasax juk'amp nayraqatar sarantatxañäni. Ukax wali sumaw hermanonak, nayax wal kusista, ukampis nayax Tatitut mayi, jiwasanakax niya wali sum entiendxtan Tatitun arunakap, kunapachkamarak pastorak suyaskananis, jiwasan sarantañasaw hermanonak. Walikiw hermana, uka arumaxa wal gustitu, nayaxa arst'añ munaraktwa. Jiwasanakaxa ñäkixay akha tiemponakax sarxstanxa. Janiw suykañäniti pastoraw sarxi sasinxa. Jiwasarux pastorax yatichawayistuwa, y uka yatichatjamasti Diosarux arkaskakiñäniya, jan jumanakax qhipar uñtapxamti, ni pastoraw sarxi sasasa, janich hermana. Ukhampiniski hermano, jumanakaxay utjasipkaraktaxa aka iglesianxa, jumakiy nayraqataruxa irpxarupxarakitätaxa. Hermananaka, hermanonaka, uka laykuxay jichhax wawanakasax utjchix yuqanakasaxa, jichhax khitasxañäni seminarior Cochabamba markarux hermananaka. Walikiw hermanonak, nax aka ratun wal kusista. Jichhärmant alwat sartasinxa, Diosaw parlxayitu. Ukat chuymaxanx sista, nax janit kunatsa nax pued saririst Cochabamba markarux seminario, pastoratak, ukat walk sarantapxsnax hermanonak, walikispat. Nax ukhamarakis sist hermanonak, masayp'ux nax Diosaru Tatitumpixay samkasta ukat. Nax yatiqañ wal muniristxa Diosxatxa ukat sarañ muntxa, saririst hermanonak. Walikiw. Walikiw, hermano. Diosax jach'amanchaskatpawa. Nanakaxa oracionampix yanapt'anipxarakimaw, hermano. Waliki, nayraqatar sarantasipkakima. Jisa, hermanonaka, ancha kusiskañaw ukaxa, aka waynanakax Tatituwa chuyma parlapacha. Aka waynanakaxa jupanakpachaw presentasipxi sarañän sasina. Jiwasaxa ch'amacht'añäni taqi jiwasanakax uka aka waynanakaru, jupanakax yatiqañapxatpataki, y ukhamat aka waynanakax mä urux pastorjama jiwasaru yatichapxistan, hermano. Ukhamax walikïniwa. Maya sapxirisman jumanakax jichhärmaxa, tantachastanwa jichhax mä oracionampi tukt'ayasiñäni, p'iqinakas alt'asiñäni, Tatitun ch'amap mayiñäni. Alaxpachankir Awkisa, jichhayp'unwa nanakax tantachasipxta wawanakamax, jichhax ch'amanchapxitaya, nayraqataru sarantañataki qullan ajayumampi irpapxita, thakimanjama. Ukham sasaw mayt'asinipxsma jichhärmaxa, ukhamäpanay. Usted escucha. Luz que señala el camino de la vida. Llallagua, Catavi iglesianakatxa, qullan ajayumpi wali ch'amanchata creyentenakawa sayt'awayapxi. Uka creyentenakasti, yaqha iglesianakar sarkasaxa, pachpakiwa yaqha creyentenakaru ch'amanchapxaraki. 8 maranaka jan pastoranïsasti, Llallagua iglesiankir creyentenakaxa, thiyapatsa Tatitun arupa parlirkamakïpxänwa. Diosan arunakapatakixa, thakhix jist'aratawa. Qullan arunakaxa, templo manqhina, ukhamaraki plazanakana, callenakana, jan axsarasa parlañawa. Ukhamaruwa mäkatjamata, Diosan khitanita, Diosan ajllita wawapaxa, Cochabamba seminariota estudionak tukuyasina, Llallagua iglesiaru purini. Uka machaqa pastorasti waynakiwa, sutipasti Carlos Meneses satawa. Buenos días, hermanonak, hermanonak, kamisarak. Buenos días. Carlos Meneses pastoratwa. Kamisak, hermana. Hermana, kamisak, hermano, kamisaraki. Felipewa. Waliki, hermano Felipe. Hermano, kamisarak. Marianitowa. Marianito, hermano Marianito. Diosarux sarañän, hermano. Waliki, waliki, hermano. Hermana. Diosax bendición, hermano. Hermana, kamisaraki. Waliki. Waliki, hermano, waliki, hermano. Waliki, hermano, ya sarañäni, juntukiw sarantañäni, hermanonak. Hermana, kamisaraki. Walik, pastor, walik purt'anta, pastor. Walik, hermano, walik, hermano. Hermana, kamisaraki, hermano, kamisaraki. Kamisaraki, pastor. Janiw más, janiw saritatat, pastor, hermano. Janiw, pastor, Pascual, ukat. Hermano Pascual, walik, walik. Usted escucha La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Llallawa iglesiankiri creyentenakaxa, wali k'uchikiwa Carlos Meneses pastoraruxa katuqapxi. Carlos Meneses pastorasti, wali k'uchikirakiwa uka creyentenakaru uñjasaxa. Ukatsti, pastoraru sumpach uñt'añatakixa, mayn mayniwa jiskt'apxaraki. Qawqhanakamrak pastor sarnaqawaytasti, ukay kunt'apxita pastora. Pastor, kunjamatarak Tatiturust uñt'awaytast ukay jichhax yatiyapxitaxa. Walikiw, hermananaka. Nayaxa kunarsatix phisqa maran ukhaw mamitaxamp jutawayt aka Llallagua markaru. Ukat mamaxampix 10 marankamaw akankasiwaykäyät. Ukat nayax Potosí markaruw sarawayxarakta. Ukat khä Potosí markanx wali fumirïtxa. Janipuniw faltasirïkt cinerux. Ukatsti janiw faltasirïkt domingonakax misarux. Nayax sin walp apirït velanak santonakarux. Ukata nayaxa mayüru aka Potosí markan Jesusarux katuqawaytxa. Ukatsti cuartelaruw sarawayxarakta. Ukat cuartelat mistusinx armasiwayxt cigarronak pitiñ pitañanak, ciner sarañanak. Ukatwa Cochabamba markaruw nayax sarawayxta, mä iglesia bautista, ukan bautizasiwayrakta, hermanonaka. Uka iglesians pastor, kuna cargonaks apnaqawaytaxa? Hermano Valentino, walikiw. Nayan khaya Cochabamba markanx wal hermanonakax munasipxitän. Ukat nayarux nombrapxitux diácono, ukatsti tesorero, ukatsti presidente de la sociedad de jóvenes. Seminarion kunjamarak pastor sarnaqaniwayta? 1941 uka maranx Colegio Bíblico ukaru mantawayta. Ukat nayarux Diosax wali parlxayitu. Ukat jichhax mistuniwayt khä Cochabamba seminario uka markata jumanakar yatichañataki. Wali sumaw pastor, Tatituru nayax agradist pastor. Pastor, ¿sapakïtatisti? Jisa, sapakïtwa. Ukhamax jakachapxäma, pastor. Waliki, hermano, waliki, hermano. Llallagua iglesiana mä mara pastorat irnaqasasti, Carlos Meneses k'uchi uynaqani pastoraxa, 90 phaxsiwa Argentina markaru sarawayi, Tatitun luräwinakapata juk'ampi yatxataniñataki. Ukat kutinisasti, waynanakaruwa jariyaraki, Tatitutaki maymaya luräwinaka yatichasa. Ukatsti, jank'akiwa coro q'uchhurinakaru yaticharaki. Hermanonak, jichhax mä coro q'uchupxañäni, yatiqapxañäniw pusi kunkata. Jumanakax, hermanonakax, primera voz, hermanonak, bajonak, khaysa hermanonakax, tenor. Jichhaxa, ukhamax yant'añän. Primera voz. Apt'ayitay Dios Awki, taqpach chuymaxampiw maysma, juchanakax kariqitay, wiñay samaran churasa. Walikit, wastat, hermano, wastat, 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 jichha. Kuyapt'ayitay Dios Awki, taqpach chuymaxampiw maysma, juchanakax kariqitay, wiñay samaran. Usted escucha La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Jichhax, hermanonak, kantañan primera voz. Walikiw, hermanonak, jichhax segunda voz ukarak yant'añäni. Kuyapt'ayitay Dios Awki, taqpach chuymaxampiw maysma, juchanakax kariqitay, wiñay samaran churasa. Ist'awxtat, jichhax yant'añän, hermanonak. Usted escucha La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Jichhax paypach kunkat yant'añän, hermanonak. Walikiw, jichhax, hermanonak, tenor yatiqañän. Somos la luz que señala el camino de la vida. Radio La Cruz del Sur. Kuyapt'ayitay Dios Awki, taqpach chuymaxampiw maysma, juchanakax kariqitay, wiñay samaran churasa. Ist'aptat, jichhax yant'añän, hermano tenoranak. Kuyapt'ayitay Dios Awki, taqpach chuymaxampiw maysma, juchanakax kariqitay, wiñay samaran. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Lirq'i Amaya. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.